Allora ci sono... Guardate, guardate. Cammina bene. N'autra cosa, ma cosa ca cosa? Ah, dai.